sabes? Seguro. Llevamos 3 horas armando esta casa de campaña y pues no, o sea, Renato no sabe en qué lugar va. No es cierto, 3 horas, 3 horas. Esas patitas son de mi esposo. Hola, mi amor. ¿Qué haces? Ese es nuestro Ya terminé de colchón. construir mi casa. ¿Cómo? Construí mi casa y ahora la vamos a inflar. ¿Qué vas a inflar? El colchón. Ah, bueno. Y la vamos a dejar chida. Acompáñenos a ver. Perdón mi ánimo, pero ya estoy bien cansado y acalorado. Y apenas llevamos como 20 minutos de hacerlo. ¡Qué chillón! Estamos en un juego y hasta Fanny acaba de perder y le van a hacer toques. Entonces vamos a esperar a que le den toques y a ver qué pasa. Suelta antes del 5, pasa solo. ¡Ya, chingado! 2, 3, 4, 5. Era nivel 5, no 5. ¡Dale, va! ¡Llegaron a 9! ¡Llegaron a 9! ¡Sale, va! Ay, no, sí se siente mucho. No mames, me electrocutaron. ¿Qué te hicieron? ¿Qué te hicieron? Las orejas. Pon la boca. Las orejas. Pónganse agujas. Estamos jugando caricachupa, ya saben, todo el juego de Trajera un Tricky Wonder. siempre. Y el que pierda se pasa por el río y luego van a tomar Una cucharada de salsa Valentina. entonces Es una locura. no hay que perder porque si no pues nos va a doler. Te estoy diciendo. Vale, Patricia, chingada. Futbolistas. Por ejemplo. Osvaldo Sánchez. Irving Noriega, ¿sí? ¿No? ¡Digo Lozano! ¡Caricachupas! Presenta nombres de grupo de rock. Por ejemplo, Caifanes, Maná, Maná del rock, Molotov. No, ya lo había yo dicho. ¡Él lo dijo! Ahora ya lo había yo dicho. ¡Ya llegamos! Ren. No mames, ya dijo moderato, güey. Iron Maiden. Rammstein. Moderato. ¡Qué estúpida! Moderato con Belinda. Cómetelo, cómetelo. ¿Qué perdiste? Eso pasa cuando alguien pierde. A ver, enséñale a la cámara. Enseña que ya te lo acabaste. Somos una colonia de campamento. Estamos en Tlapanala, una montañota.
bueno chicos, gracias por acompañarnos en esta accidentada aventura. Esperamos que el video les haya gustado. Acuérdense de suscribirse, tenderle a la campanita y bueno, nos vemos en un próximo video.